Kejadian yang seperti bahasa Aceh, ya? Ya. Kejadian jih tanpa tak sengaja dan tanpa hana direncanakan. Karena baroe lôn awai trok lôn keunan jak ba bantuan. Ha, kan, jak ba bantuan. Jadi tiba-tiba troklah beliau nyan. Nyang isu dipeugah pengeroyokan, apa nyoe simak beugöt, isu pengeroyokan nyan hana. Baroe saksi na inan, ramé ureueng kalon, sah baroe sa lawan sa. Sah baroe sa lawan sa. Meunyoe jak peugah pengeroyokan nyan memang tutoe sangat biadab. Sah baroe sa lawan sa. Dan sah baroe meulhö bahasa Indonesia apa itu? Berkelahi. Berkelahi satu lawan satu, one by one, kata maya. Nah, itu nak kunci kan? Yang sah meulhö sa lawan sa. Saat kejadian nyan, Teungku Ahmad sedang membagi bantuan sembako. Intat. Intat, intat. Ya, intat dang-dang trok Mualem. Dong nyang preh siat. Soe awai trok? Awai lôn. Awai lôn. Oh, itu uroe nyoe ipeugah jih jak keureyok, nyoe kan? Malah nyang teubeutôi jih nyang jeuet peugah keureyok lôn. Karena watèe phon sah lawan sa antara Yunan ngon lôn. Dudoe jih dibantu oleh Banta. Anggota DPRA. Oh, anggota DPRA. Walaupun hana sempat jimeulhö deungon jih, tapi dari bahasa Banta, ingat, ingat kah kamoe si Yunan, ka meulhö si Yunan, kah meurusan ngon lôn. Ancaman. Oh, ancaman. Ilôn hana peugah ancaman, karena nyang biasa lôn aneuk agam, aneuk muda. Jih aneuk muda, lôn aneuk muda. Cuman, kujaweueb ilôn. Bèk kapeugah lé, kujaweueb mantong. Karena bunoe masyarakat ka ramé, nyang nama jih ka ipeugla-peugla, nyang nama jih ureueng meulhö ka ipeugla. Lôn na awak mat, bahwa nyang mat lôn teumasok ureueng bajèe loreng sidroe, alheuh nyan tinggai bulan sidroe teuk geuchik nyang area panyang ngon awak nyoe jih. Geuchik awak dan dalam keudeh. Dalam Sungai Raya keudeh, beuna. Oh, ini salah sidroe. Oke. Kon, kon, kon. Nyang dah na teupeu na gampông kan. Mau pasé. Kon, keudeh lôn. Lewat Sungai Raya keudeh. Kedrin. Bapak dong kira-kira. Okey. Pos 5.30. Pos 5.30 pokok dah. Pokok jih geuchik nyang sidroe ureueng rombongan si Yunan cit. Saat nyan droeneuh sama-sama mandua jak bri bantuan. Bantuan. Keu ureueng nyang Iji jak peungon, mungkin jak peungon atas Banta. Sebelum kejadian nyoe, mungkin na gesekan antara droeneuh ngon Yunan? Gesekan hana gesekan, cuman iji nyang na jipeugah-peugah. Ikritik lôn, cara ikritik lôn, yue drop, yue drop lôn, nyoe kon phon yue drop lôn, nyoe ka dua goe. Bahwa jih yue drop lôn ka dua goe. Bak Polda sigoe, bak Kapolres sigoe. Permasalahan beungèh jih keu lôn karena ilôn kupeugah inan bak ucapan uroe raya, bak spanduk, karena ilôn kutuléh inan Panglima GAM. Ilôn kalon kuturi jih, ilôn ka memang ka GAM. Dan ilôn Panglima GAM, kon Panglima GAM geudegen. Artinya na gesekan awai na. Hana, meunyoe bagi lôn hana gesekan awai. Oh, masalah jih, ini kritik lôn, silahkan. Kritik nyang magam, nyang beutôi. Bèk hana pupuk, bèk kritik kan propaganda peumula-peumula gob lah. Dia tu kritik beutôi. Dah teurimong kamoe nyoe bak kutai keu pejabat pemerintah kan, dah teurimong segala kritik. Tapi sang meunyoe lôn dikritik kan ada tapeugah pilkada habéh, pilkada kritik di Aceh Timur khusus jih. Lôn bantu. Karena ilôn na kubuet, kon kupeugah mantong. Dikritik memang nyang hak dikritik. Bèk dikritik dengan karena emosi, karena dendam, karena beungèh. Berarti intinya, apa yang dikabarkan kemarin, aksi pengeroyokan Hana, tidak benar, hana. Tidak benar itu. Hana. Makanya rekan-rekan media hari ini ingin meluruskan. Ya, meunyoe meulhö sa lawan sa, oke, nyan na, nyan pasti na. Meulhö. Kon po, karena ilôn na cit, ilôn keunong cit. Nyang nama jih meulhö. Meunoe jih meulhö, eh. Meunoe jih dua tadi, dua temu, temu meulhö jih. Meunoe praktek. Di meulhö nyan pasti na keunong keunong, hana mungkin. Tadi na pemberitaan kan, bak media yang Islam bahwa yang menyerang pun bukan, kan? Karena pada saat itu motor yang dia buat cok iya, padahal dia yang diserang. Salah, salah. Salah. Pokok jih meunyoe ka buka meulhö nyan ka dudoe. Ya. Artinya dari phon, dari phon. Dari phon nyang kamoe meulhô. Phon watèe troh jih berarti bai peudong moto jih, dibuka pintu ya cok jih. Tiba-tiba droe dari likot meuseurang jih. Hana pat nyan seurang keu. Nyan awai-awai. Nyan meulhô, meulhô. Meulhô, nyoe meulhô jih kan. Buka cipta, nama cipta, cipta. Pokoknya nyan meulhô. Jadi perang mulut yang cerita ini kan berarti. Ya, ya, silakan. Hana, nyan meulhô. Positif meulhô. Karena apa meulhô? Karena ureueng pungo pih, meunyoe hana sabab hai meulhô. Mungkin warna jak nyoe dulu. Mungkin bak dia bak tu warna tu. Dia positif meulhô. Karena peue meulhô? Dia tengok karena peue ka meulhô ngon jih. Mungkin sebab-sebab jih kan teupeu. Nyan na informasi lah, bukan lagèe trok masa dari nyan. Nyan kon masa. Nyan nyang trok nyan mandum kombatan GAM. Karena dia di jih pernah melecehkan GAM. Dan pernah ijih hina di TV tu. Tapi hana kudeungoe, bèk peugah nyang tu jih na, karena hana kudeungoe, gob peugah bak lôn. Pat awak GAM nyang ka ukur dan jak keunoe. Nyoe GAM nyang trok baroe murni GAM. Jadi baroe nyoe trok jak peublah atau gimana? Nyan ilôn hana kuteupeu, karena hana kuikot nyang puléh, ilôn ka geupeuduek di gampông nomor 4, bèk nyang ka geupeuleupie, bèk lé panah ilôn hana panah gua. Cuma na peugah awak nyan, awak nyan meunyoe itu meujih tuntut masalah ikheun keu GAM. Masalah ikheun keu GAM. Ilôn hana peureulèe keumeulhô, meunyoe hana salah. Dan baroe kon jak poh jih, meunyoe jak poh maté. Berarti kejadian baroe tiba-tiba tanpa perang mulut ya, hana, hana. Hana, pokok jih meulhô. Bèk dia meulhô. Tapi kita peugah meulhô, nyang kamoe huköm kiban meulhô. Hana agam, cuman nyang lôn harapkan meunoe. Lheueh meulhô, woe rumoh lapor bak mak, ada peumbak ya. Teuka aneuk miet. Tiep-tiep ka meulhô, meulhô aju. Oh, masalah umat jaroe, umat jaroe. Nyang ka pernah lapor-lapor, bu, BO lapor. Nyang ka meurita, tu mempropaganda ureueng. Cengeng lah. Cengeng. Tengok aneuk agam, tengok mengaku droe aktivis, mengaku nyoe, mengaku jih. Dari pat jih aktivis, aktivis pane? Aktivis pane? Kan ada buah. Aktivis sebenarnya aktivis pane? Dan musuh jih na LSM pat terdaftar jih. Kiban dulu. Kiban Pak Ketua. Nampak ketua lôn jih, na nyang sampai tanggapan musuh jih lagèe meunan. Ada DPR kritik-kritik nyang hana meumu'oh. Kritik silahkan. Awak droe kritik silahkan. Bila kugalak aku, pat nyang salah neupeugah. Contoh, ubah nyang kritik-kritik keunoe rumoh-rumoh nyang hana teusentuh. Lagèe ureueng sakét nyang hana teusentuh. Nyan lôn galak aku. Ilôn pih mangat keuneuk aku jak, aku ba saboh sak breueh. Boh manoe, saboh apui lagèe-lagèe geuh beureukat. Silahkan, hana meudaleh. Nyang penting tajak, tapenuhi. Bèk jak kritik. Trok bak lôn boh panglima agam hanjeuet. Nyan ka urusan. Ada ya. Ya kan? Nyang ka dari lôn. Kalau kritik secara komen, jangan pribadi ya, secara mana? Secara nyala, baru lebih empuk. Jadi, perlu dipertanyakan lagi terkait dengan pemahaman tadi, legalitas Yunan apa? Kalau LSM ada nggak terdaftar dia? Pat daftarnya? Mempertanyakan kapasitas dia. Tapi ilôn jih hana peureulèe teupeue cit. Masalah bab LSM, peue nyang urusan penting keudroe tu. Ya kan? Dipikir. Terkait masa persoalan nyoe iba ureueng hukum atau Silakan, hana meudaleh, silakan. Dengan lapang dada. Kalau memang ada niat untuk damai, siap juga. Hana, ilôn hana damai. Ilôn nyang damai, kalau damai. Kamu Malaysia, ni kamu. Kamu Malaysia, kamu Malaysia. Nyang tanyong ateueh nan umat Islam, pat nyang meurumpok umat jaroe. Apalagi ureueng hana meuturi. Ban daya nyoe tipe nyoe Islam, oh, umat jaroe. Meunyoe untuk umat jaroe nyang damai hana. Bukan damai ilôn, kecuali ilôn damai. Na kucue ada jih, na kukosa mak jih, na kukumpul jih, na damai. Nyang beuna-beuna biasa aneuk agam. Oke. Oke. Mungkin ada yang lain. Terima kasih jika kami kamu kamu. Kamu ini deh.